Ia whaatele ina pēle vi ingo lau fio lo mātou tua, le tua le tamale alo ma le nganga sā. Mātou te vi ia oile nei fiafi mo mātou whape atu e le lei lava oile tua. Ma ua lunga lava le mea lo e fio ai a ua tumu le laulangi nei o lo mātou au mawai i lo mamalu ma lo sisiri ese. E ifo ia te oe tuli vai uma e tau tau e lau lo whaiva uma oe o le tua. O e lava e sili a wā, o e lava o le atua na whaia mea o malava, o le fuanga ma le tangata, e ola mapule i mea na e whaia. Le fo iwa e whaamnui le tangata ili nei aso e ala lava iau ngā ruenga mamana. Ma wale nei aso o whaapopoina i lo mātou, i o mātou aso i le ola, mātou whaia fo i whiau ma ngā ruenga le nei aso sa mātou iai, i runga nei funga ele ele i a mātou whiau ma ngā ruenga. Sa e lava le malai o le oti so se mea na mātou iai, ai whaafitai le tua, o e te tai mailo mātou ola i le file mō le fiafi. Malutia i mātou tu maupea le ola ma le manuia ia i mātou, le mātou te whape atu, whaafitai le tua. Whaafitai tele lava i lo wanga le lei ma lo wha maoni. Whaafitai mea ma lava na e whaia mo i mātou. Whaafitai fōi ono le whaaletanga, e ala iai Jesu Keriso, o lo lava atali i pele tu tasi na e awina mai ono sa whaaletanga mo i mātou. Mawai e mātou le wha moe moe, o le wha moe moe ola, mātou te mawaina pe a whai mātou te tu mau le wha tua i a te ia. Whaafitai le tua i vi ia lo swafa, whaafitai ono le whaaletanga. O le nei fiafi le tua o mātou o mai fo i mātou te whaataunuina lo finangalo e ala fo i le mātou pol klame. Mātou wala watu le tua, mātou tele i oifo le whanua, mātou wala watu. Whapenao na soso ni maile mana o lo nganga. Whao ngā ina le suoto sina le ni fiafi e whaia lau ngā luenga, au ni whaia ngā luenga, wala watu le. Angi mai o le malu o lo nganga pa ia, e sa fua ailenga le whanua le tua. E whaasusui na i loto ma fina ngalo o tangata le ni fiafi. Au whaia fui le ngā luenga le ni fiafi o le luluina o le fatu. Talo ye whapenao nanga lue atu le mana o lo nganga lilo. So ni atu ina ye whailau upo o se whaamnianga e tupu e fua e ola mai. E fua tele mai o mātou o langa. Whaamnia mai le fiafi amteina le mātou por klame i le whaunga mai ato e si o lawa ina whaiwina. Tu mau pele vi inga i ato e ono Jesu le mātou lii o mātou te talo atuai. Ameni. Fatalo fatu le fiafi lau fasausanga Samoa, ma lo le soifua maua ma le langi mama, fatalo fatu i le ia ma le mamalu fo i o si o tātu o tunu. O lo whapenao na mafuta mai ia mai mo mai fo i ma whapenao na sangsangai mai fo le fiafi tātu te mafuta le tātu pol kalame. Fatalo fatu i atu le fiafi le suafo Jesu, tātu pol kalame le nei, pe ona masania i le tutu le Upega ile Loloto. Masania i song futi tasi il talvalu ia le foua. Wa masa vali mai e fata luira il tato maftanga le fiafi ala il tato pol klame tu le Upega ile Loloto. Ma lo le soi fua mo ma langi ma fata lo fatu le fiafi ia e amata mai le fo se fata lo fa ia au no ia le tua mo to fo tua. So sto vine lava. Fa ia ma futa mai ia mai bo mai matapo mai ia fafte tele fa mni atu le tua. E le fiafi ia te oe i lo langolango mai, whaaftail tapo e mai, whaaftail te talo fatu ia te oe le suafo Jesu, le fiafi. Talo fa i lo losi o tātua tunu, na i o tātua ta mati na mātutua o lo mafuta mai, e le ngata fo i lea, ia, so se Samoa po whea lava se meo e mafuta mai ai, tonu o whalpui, tonu o mauta ngase, tonu o whalwhai ngā luenga, ia po nu ma mau fo i, whaatalo fatu ia te o tau umale ne fiafi. Ele swafa manu malo Jesu lu tātou lii, mo lu tātou whaola. Ia, e whapenao na matalo whaatu fo ia, ele sunga ia sau le fiafi, mātou ngā lue whatesi atu au auna wālawa lau whaafunganga Samoa, ia, whaamnuia mai le tua le fiafi, ala ele tātou pol klabe. Ia, e whatalofa fo le sunga ia tuilangi, e au mama futa fo le fiafi, au auna mga lue atu, ia, patalo fatu lo sunga tu langi, ma lor soi fua mau, ma langi ma. Ia, patalo fatu lo sunga whawhenga inga punti le fiafi. Ia, ma lo fo soi fua, ma lo fo le, fo la munia o, mo fo ne mafutanga matango fie le fiafi. Kai whelo at fo le, tātou o tunu, yo tātou o tunu o
Pe fon fa fonga mai le pokalame le fiafi. Ma lo so fo, ma lo fo ile sai tanto no ma lo fo lo munia ia le li o tanto. Fe lo fo ne fiafi. Malo. Ya, malo lo fo le ngaru ne yaso te lo ai na faisa unga luenga le yaso. Malo le fainga luenga. Malo. Ya. Ya. Te le isoma le vale ne yaso. Ne. Mo le ficou. Yo. Pe folinga mo wole se sa luego. Malo, ya, tarsi ya. Ya, mo fo maftanga le yaso fo ima. Nisi fo auna, mo fe sipi ya. Malo ho ista. Ya. Yo meta wal mafuta lo so tu la esel mane ya bo fo sfa marstino yo fo le sala so tu la ngi fa funga samo. Io le asol to sapia asol la walo ya pe ta wa ngala so foi I me foi o una le tu mo la to foi so malolo ya fa to foi so mo foi e o foi ya exercise ma ya ma tal no ya ma al foi le si o malo ya sa foi le si va ngo o le si memo ya via le tu ata lo fa to foi le auta polo le fiafi pe ma futa le ya so ya me sa sunga ya se pide ma asangel mako o Kirele. Mako kia ai faz que le olhando que vou pegar ia le tua se vol manga yo maftanga le sunga ya sepi mal fol tua ya soe mal maftanga ile as freile le anta awa e mol mawina fo ile le launching o le city ya po le lato fo inga luenga fa pespesengo vi ingo le tua matango fiel tapenanga me le mo le tua le ngang fa malo congratulate le sunga ya sepi ma soe ya me se foi le kalisia tapenga ele tu mama ina fo le kalisia tapenanga se kalisia ma la tu sauduninga Sa una tunga fai o catering so le no mortala o le kalisia o me tau tia ma yo tama ya ma ngai foi pespesenga ma ngai ya tapenanga ale au ia le tua fa ia le tua ia ma ia ma ulunga pervi ngo le tua ia la vale le fiafi ia la no so mutila ole ia o ma vai atu ia kamo kapiliela ia le foi la utu atu to matango fi mo tau ia vi ele tu mo pe lo sunga so fu ma lo ina sa ngole mo fo se ainga me se fo lo ainga ia me se fo ina yu tatu ainga ia mal ma lo si o tatu tu no ia ole va so le te nei ia le ana o sa we fa tu no pe ta ngaluenga sa uta lola ia hosea a le la ile mana tu le ata tal no ele tai lava na o male tama ainga le so si o lo I tonu tu si lei ma u te loa la ki fo ia uma ai pete ia la tau fai ina ia fa uma nei hosea ia la tama me ilanga fai stele o perfetto le fenginga tu ai lo sunga tu lang ia ma o le vai so fo le la sa nei ia te loa la tata pena me tafsiri langa lo uma no fonga le malu fo o le fa fonga me se pa angal ta por clame e winga le tafsiri ia va tu ta tafsiri va so lente ne ia nga tau fai mele o so tali ya mo foi leo se tu spo ia mas na uri mas futa la pa malo tasi alta price le lu ya man ia sponsors ia foi te oliori mai ya si tu foi longa ta to prices time yo o lava se tu langa mau luga ya le fiafi ya le ata o ele tu si hosea foi ngalo tu spo ia mana foi le lo su le fiafi le o te le ta ua le fi mol tu si le la tal no anga ile sungo fu la solente ne la sungo tu la o te le ta ua le fi ia po le nga tau po le autu o le tu si Jose no tala no la va ile lofa wa le lofa lava mal fa mangalo ai o le mau o te le faita wina o lo ia le fi po le ata ato le tu si nei Jose o lo mau le ile Jose o lo na mata upo lua o lo na fa upo sful malaiva o le o faita wina la la faita wina o le mata upo lua o lono fa upo sfuma le iwa fa pelo no faita wina ta te osi sa ta ua whenga inga mao o le tal no le tu e lona nu o Israel po o lona to o lua fa le nganga ia po o lana masiofa foi o Israel fa mai ta te osi se ta whenga inga mao e fa vavau fa fonga lea upu ia fa mai e fa vavau it's an eternal covenant
Fa mai tā te osi sa tā ua whengainga mau I upula nei e whā. I le ami o tonu, ma le wha masinonga, ma le anga le lei, ma le alofa. Ma tau rea la ala zongu tuilang. E se le tā ua tere o le wha upule wa o le autule o le tusi ato I le theme o le sau e fo le alofa. Le upule o le alofa. Ai o le tala noa le tua e ala atu le I a Hosea na I a wina e taulo na fina ngano. E pifolinga mai o le tala noa sa o ale tua I lana vafa ai poipo o Israelu polo na nu. Wa o le ata tonu ale o le fai poiponga le fa ngā mai o le tua ma Israelu I pe ia o le tane ma le fafine le unungali I ma mea ta o le maftanga. Me ka o le relationship le va whaloa I ale maftanga. Ia po o se ainga ua tu fatsia fa pena la maftanga lea ai fa mai ia upo le tu mataulia o le ua umana o le ua umana na fai ia le men fa tu ile tu ia o self mta mo e alu e fai poipo I le fafine lea ai pe te iane na so mai lava male to e alu o le fafine le to e fai le ami o leanga A o lea lai o mai I le vaenga lea wala talata ina umala mata upu e lua. Ai toi feta lai le tua. E pi folinga mai e ui lava I le ami o leanga, ma le tuu maa vaenga, ma le soli fea ngainga o lona nu. E iai lava le taimi e na te toe o si ai le fea ngainga. Fatasi ma lona nu. O lona winga. E le whaavavau ai le to sa o le tua po lona to ta mai I lana va fai poipo po Israelu. E le whaavavau ai. O le upu ta ua la le iei I tu tonu I le tusilea. O le upu le o le alofa. A o lo I le upu e Peru o lo wha te tauanga I le upu le o le alofa e ka o le G-Sed, C-H-E-S-E-D. O le wingal ngā o le alofa la ieina. O le mea o le alofa wha maoni lava. O le mea o le loyal love. Ala zong tui lai. Le ngai ese lava le wha o ngā ina le tangata o le alofa. Pe a whaina te le ilo le tā ua o le alofa lea e fina ngalo I le tua. E ma whaina wha o ngā le tangata I le alofa lea. I le mea o le temporal lust po o le tua I ngā fo le wha o ngā ai le tuina nau. Le fornication, po le amio leanga, e le tua inga alofa leanga lea. Le alofa lea e alofa ai I le fafine lea. I isi ta maloloa lea uto e fo iai, le alofa amio leanga. A o le alofa le ta umai I le G-Sed po le upu lea e Peru le fa tautonu e le tua inga alofa le fa iai upu malolosi lava I le vai upu lea. O lo tautala I le mea tau o le loyal love. Ko le o le loyal love. O le alofa wha maoni. O le upu loyal o le wha maoni. E ke loyal loi se whea ngainga. Po sau mawhtanga. O oe o le tangata. Lau loyalty nga. O lo wha maoni. I lo alofa I le tau singa o le whea ngainga lea. O I tonu lava la lea e tau mai ai le tāua ma le autu o le tusi a toa lea. O le tau mai ai. E ui lea mi o leanga. E ui la mi o leanga o Israelu. E ui la mi o leanga o Gomeri. I le mele o te alto e whai le alofa leanga lea. Le alofa e le lea lea. Ai, wha mangalo le tua. E wha mangalo le tua. Ma toi foi atu le tua. E na te whaia le me tau o le whea ngainga. Ia, ma taulia la, e wha upu malo losi. Opu ia tau mai I. O le tūma le masani lea Israelu I le mea tau o le whengainga. Alo sungu tui langi. O le whengainga lea e whai e leu runga li I fo I lele po le tama ma le teine. Aele I whai poipo. E osi le mea tau o le whengainga. Aele I whai le mea tau o le piliota e tau sanga atoa. E oi e toe whaatalitali le taimi e whai poipo ai. A le whengainga leo mai whaatasi ai le a inga o le teine ma le tama whai poipo e Peru. Le ala I ai le whenga, le tua inga whengainga le meta o le osi o le whengainga a inga e lua. E tau o le upu whaperetania o le Petrov. Petrov ia po o le whengainga lea e osi e saini.
e saini pepa, e saini fai male, ma se tamai feast la ititi fo lele ai makari, e le fai poi ponga lea. E le fa ai ngoe tātou, o le me ka o le fa mau. E fai le fa mau o le tama ma le teine. Ai fai la e sio li upu ia, i upu malolosi a la ia. O le righteousness, o le amiotonu, o le whamsnonga, o le judgment, o le anga le lei, o le mercy, ma le upu la le ana uta uane, o le alofa, o le me tau, o le loyal love, o le alofa e faa maoni. Le lau fai mai le tua, o le ato e faila la le ma Petrof ma Israelu, o le ato e osi le ma whengainga, o le ato e osi le ma whengainga i. O le ala e whaatahua mai i le whai upu lea, le tāua tele o le mea lea na toi whaia e le atua. O lona toi whai atu lea i a Hosea, e alu e toi alofa atu i la wawa, e pei ona e alofa atu e pei o sauwo, e pei o le amatanga. O ringa o le ala, e pei fodinga mai, o le ala pei kala koe hosi sfengainga, pei o le atu e amata le lea al mea alvaanga lea u lewa mwhai puipu mai alu e alofa atu e pe o sa wo pe o la te alofa i la wo porque no la taimi o le Petrov po le taimi o le fenga o singa fenga o le taimi o la wo ele i momoe ele i o fatasi e se ngali ai uma na saingi pe pai le ngali e peru ona tu atu la le periota fo le tau sanga ato e alu ai la le tama e ta pena lo na ainga malana malonta malontina e tā pena le me whai e le tau samanga. Ai nofo le teine, e le tau sanga atoa, a o le teimi atoa le tau sanga lea. O na ili lolo le pū mai o le tūle sa wal tama. Ai sau le tama i e watulana, e alana masiofo le wa atoa le, e le tau sanga. E a matau lia la le tūwha e peru. E pule le tamalo, amin, e pule le tamao le tama. A whai ai loa le tamao le tama e le i ready e le i sauni se me whai e le banquets, e le i ready le me sau le teine whai pui pui nofo ai. E ma whaialanga koe delay ele toi ina i ale alu alona atari. A pe uma le ata o le atua ma keriso Yesu. Te li o le ekalesia, le taimi ina ua ta pena Yesu le ekalesia, malanga toi fo i Yesu le langi. A o lea e whaatali le mana mea, le ekalesia. I le taimi le nei, i le aso, le si tianga. A o la le taimi e inoa si le fia lo le atua ura ready le ekalesia. Ia na wina mai lolo Yesu, toi wina mai Yesu, lo ringa la taimingi, wa uma le petrol a tātou, wa uma le petrol a tātou, ma le tua ala la le whenga inga mai Yesu, o le tangata la vai le taiminga i tali a Yesu, le ekalesia, le whenga inga lea, le ala ualu Yesu, al taimila le tuilang, o le ala tu mai le teine vai poipo, e sa uniuni, langa i le taimi, la ufa mai isi, ia, e umalo lua fita usanga sa lo Yesu e vatula no umalo le umalo la ai pule le tua e pule le tama le pe si le fiel tama o le ready al tene o le lava ele al o vol tene vai poipo le ekale sia le tu fatasi e le ekale sia ngai te lo tua o le ekale sia o le body of Christ o le tino keriso le ai fai mai tu se efeso mtau pele e tu inatu o le ekale sia ia teia e lei se ila, e lei se pona, e lei se maanum, alo zontu la. Malo whawhitai. O le, mana i lau tu, mana i te lau tu o le matau polithim no e sauno, i lau sunga whawhenga inga, poni i baenga ia, o le amutonu, o le whamsinonga, ia o le angalilei, ia o le whamaoni, o le alofa la le mea piko, sidin tau e sauno, le lau saunanga. Pe o le, awai, a unga bai foi a uia le, awa o le whatonunga le atu, o le whai perfecta e le whai pui puli finga lea. O le tūlanga whonga le mo le tūlanga le vāle o Hosea maro no tōlua. E makau kia e makau tia le mea le tangata le tangata le o Hosea. Tau tia. So o te taritonu fo o le me momua. Wa lainga filifilia le atua le tangata o Hosea whai perfecta. O ngā laia ia ia fo le yanga va ai o tangata lo Hosea ma fai ai ona ia maul me lo fa mangalo ia awai ele povo se dilo lo fa fon tanto tu no sunga ele fa ngo fiel ko nga me no fa ko ai va ku la alu finge fa ile o sa perua yo lo vinga fonga lo fa mtalang ile te leo le fatu le tangata ne o Hosea malo na loto
ai o I le tilo tua o ia ile fo ile plana le tua le nga file perfecta le fai poi o ile o ngo le fo la ile le fina ngalo le tua I tangata Israel wa I langa pride pola nga ba le tu sale le ia mele tu ile unfaithful o to was perfect ai la lava e fa mai o la lava tu mau remain his love remain kuso la lava tu mau nga lo fale o le ta fo ngale pena sa no lo sunga poni le fia finei ile ata le tua male kalesia Yesu mala kalesia por fisilinga il timing le kalesia sa le lo sa no o le fa tali le kalesia o fa pe I mai le kalesia are we still faithful o tanto ia I pe tanto ile o le fe ngai ngale ngosia ba ma ngai o fa yu pura ngai fa tawina pastange tate osi se ta fe ngai nga ma o fa ba o le fe ngai nga o le fe fa ba e fa ba o le fe ngai nga o le va ai tangata kai pe o e o le va ai o mele ale nga faima ma fo le mfaki nga le kalesia ile fatu afa ya ba o nga elo focus el ma fa o le fe ngai nga o le fe ngai nga le fe ngai nga se fika usang e fa ba o le fe ngai fa matala le tua tate osi se ta fe ngai nga ma we fa va tate osi se ta fe ngai nga ma o ile a miotonu ma le famsinonga ma le angalei ia ma le lofa e peia o baba ya to ia ile il faita wino le mata pule mo ia ma mata pule e peia fa au tu lava ile lofa ile lofa la leo o le perfecta ilona to luone ko mil sol o fai ka ko sone maka kia mi ka ko yo o sia sol kia o me foi le bato tala tu so lo va ia to al perfecta en ngo fala ro ko me foi me manga o so ka el fa ko scoring me foi ile mo le characteristic la le tu ale tono te malo le tono perfecta le mo le me o lo mafainga e fa manga lo ku to inga me fa pe nga ole tua nga ole tua ma fai nga peila ole lo fale ole tua Israel e ula vanga o Israel ma ifo tupua ma of tala tupua ma ifo ia ma fati nga ile tua e tu ba remain ale lo fale ole tua ile suia ilo no ile suia ile na ba fai pipo so e fa penga uma la ia tia wa ia mala uti lo foi le timing ile kalesia ma Yesu po ala va tato me fai ke mingi e tu mau alanga la ilisi me mang ile ko o tala le la sunga po pe me pe foi le piola e ba ai mai le e ngo fo le tu mang me ba ai mai po pe ma ka e lo ka ko me le ka o salmo repent fa penga mo foi me nga fai el perfect fa me foi le nga ba ai e tu mau nga lo foi lo to lu nga ba ai pe act lo to lu le repent Malo tala anga e lolo e anga ilo antu lo sala molo to lu e langa fata anga malanga muilu ma menga faya nga lu lo to fa fo e malo to lu so menga le kirkilo awai e sa le mele ma to lu fo le principle la vale ale tua o le tua e lofa lofa muti vale le tua tanto alanga ka kaunga wi tanga chan melo salmo ele me fai nga fo impai passe tanto e kaunga ko salmo we have to repent ele me ka ko fai lu mole tua o nga la fo apa mai lo me nga sa fai perfecta ka menga tu mau alonga lofa e wi lava ile fai ka anga ma mela fe non to lu ai tu mau alonga lofa ma mela sa tu ma ta il perfecta pe yesi kai me salmo non to lu salmo lo la color perfecta ko mai lo ko lu la nguf o ngora principle tu langa la tilo ye tanga lo hose ya tanga to la ye tu ye fa le tu ya o tele lo ai longa tanga ta polo en vengo mana ya foi le ele mana tele le mele mota pa el ta o tele fa ta weina ya el tu langa le ole mata tia ole lofa ole tua I ona tangata ai mana ia tele mele ngai ta wana nei il me to salamo isa ata to va ile tua e tele va velo na lofa le foi mai salamo se la mo to lo foi upo e fitu e pe valua nei upo e fa pe e alofa mai alofa muti vale le tua e alofa muti vale le tua
ai tele ngese lona to sa. Ai tele vave, whamai e tele ngese lona to sa. Ai tele lona alofa, whamai tele lona alofa. O lono winga. Po le alava la le alofa o le atua whamai e matua i alofa le atua. Ai awane ngalo i ai tato. O la fo ia sau malia le to sa o le atua i tua. Wa le me mo ia i le mele pe ata tu faita tango nge faita u ia le mata upu se fulu lua mata upu su lua fai unga o nai pe foldinga mai o nai ave e Hosea le lapata inga ia ko Mary a fai ai ngate to e fai le mele le nga sala lava le e o le taui po le fasalanga ia teia ele mai ia teia ai au mai le tua e tau i le tua. E whai tau nge mata au mon muringa su lua su tō su wha. So le tele o fesili na iai, o le fesili. E fo le a le tele fo ia o tu langa o lapata inga, me ka o warnings ma lapata inga, lapata i mai iai Hosea. E winga lava la lea i le, fo le i le nofo whau tauta ma nofo mataala le no le alu iai marfi au. O lapata inga ia nei e whai iai i lonto olua, i la nava. Pi fōlinga mala tala noa i a ko Mary. A upo le whai a Israelu. O le whai a Israelu. E la patai, e won, salamo, li liu. Le ngai po le alava le lofa le atua. E sau alto o sau le atua. The wrath of God is slowly approaching, is slowly coming. E sau a. E le mawhai o na whapea e le tauia e le atua. Se ang sala. Po se amio le anga tangata. No. Ele taui, ele vapea, ele tau, e tau ia le atua, le amio le anga tangata. Alma neia ia lena ang maia lau zongo tui langi. Ai iai le wei auti i le mele. O le mea tau o le li liu, salamo. Foi i le atua, salamo. Ai sea. Sole. Se matau tia o le alofa o le atua sole. Te alo le alofa o le atua. O le fo linga mai e fola ia fa mai nisi o skola fa mai fo le nga divorce le tua mai forever a lo foi tau ai it was just like a separation e kai pia lo ngali fo le separate langa a divorce e longo inga wa ko against lava le tua I lana lava polo inga na tu sia le sa tu sia a luka e lona mata au po valunga e ta sa no ai sul tulanga e le ai se me tau o se te ele me fai no fa te aina ele tane la nava ala so tula o inga winga ko ke sale tu I lana lava tu la fono malanga la fu el tu la fono le soto ele fa te aina se sile la wa na e fa tasi ai mai fa poi ai no winga la o le memoria ele divorcing ele tu e forema ainga no na vala langa e divorce lo faita longa to e e faita to e faile be ato ai na vala a ole alofo le tua mai mana ole tua to e amata as a fresh covenant relationship le na i tala no mai i le me tau ole petrofo le po ole me tau ole fenga e langa le wa adu e ansala le wa adu e mulilua wa adu ya pa ala wa adu lista ma lo Israel a to sau e to e faile lei lava le ta to e osi le lei alta fenga ko e sengi le lei a pe sengi kama ke fai pepo mal kama mal ia ma tu o mo party se lu agree le a to e fai le fair ngai nga fau ma te la a tala no la I telo o le e atangia mai I ma ta tu li o ke riso Yesu ma le fenga no fai le tua wa le ata ato te ro le tusi a Hosea pe ata tu vai e pe ia le televisi tusi po fela va ta tu te o ye mta tu tala noi se e reflect mai a pe ata ngia mai ia le ata ato ke riso Yesu ma lana ministry o lana nga luenga fai o le ata ato o le fea ngainga no fai ele tu o le toyo singa o le fea ngainga fo la el tusi a Jeremia e tosu maltasi fai upo e toltasi mal tolu lua mai o te o sia fo ile nei fea ngainga fau ma o tau. Ruinga ele to e wha ngaina le fea ngainga leang whai ma mose. Ai ole a o sia le fea ngainga fau. Ole a le fea ngainga fau lea. Ole a maua Israelu ia le me tau o le Mesia. Ole a sau le Mesia.
e na te la vea i ma whaola ma whaasino ma ia i lātou. Le mea lātou te mauai, le manuia, ma le taua mi o tonuina. Ia ui, e sau le whakinga fōi le tari ele nu, le whainkaanga nu. Le maanga, le nu ma le ustai ma le, te te i le tua, whapena o ma lava le mele, e le matau tia o le alofo le tua, na te le i wha te aina, pe fo le, pe fo le, te le fo tangata whai mai, na matua tivosa e le tua ia Israelu le mele na te ia te ia, e moi, e matau dia, ngā vea whata whea, matua whata whea ingi ngai tausanga. Ai anga te tea, e le tua e whafo i mai e le tua. E o fo ila le mele na tupu i lea fo le disperse po le whata apeina le na whai ei, le na tupu i fo le ti a whitu furu. I te tonu i Jerusalem, le na sunu e tei au o tito le a aima, ma ta apele nu o le tua i se teimi mi lava. Toe ai na e afe valu se lau iwa se fulu se numero hapenale umi. O le teimi le nana ta apele ti a whitu furu. Le nu, fa meilo tangata. O le to e kia le tu e lo nu ala so tu la me le to e kia le ai ngalo e lo fai tau janga ta il tu spaia e o altu se te utel nome ngai fa mai e to e fo ia le tu e lo nu e au mai le tu e to e fa poto ina le tu lo nu e o i tu si o le tele o tu si o le fenga o perfetta la na valo i ai le e to e au mai le tu lo nu ia ta tu va vai la ta si va fa valu le na to e fa te nu wel na me ina wa o amata ona toe whaatanga Israelu toe fo i le lu. E ilo mai eina, na o se te anga, e alofa lava le atua i a Israelu. Langon i oi mata, ngai wha mai Sakaria, a pa i se si a te outou, ua pa ia i la tou, le i oi mata, the apple of my eye. Ringa la, so ngā whai o koingis, o ngā ua la tu ina le apple po le utu poto o lo fafonga. Aisa, lango i oi mate o le tua le nu. Le foi la te vai e le foi tu se Roma mta po suma tasi na fa mai wa sala e se ina le la. Ia e fa mai foi le fa ina o ngo lili se foi so mai wa tipi motu le tua Israel le to o isi o ngo se mai wa le to e foi le tua i on tangata. Anga sa le leia inga o nga la apostolo Paulo. E to e fo ia le tua tu mai le ava no e Samoa ile no ese to e Samoa i matalia le lofa tu no le tua isa ngai sa o ila lo se vai pula e to e fo ia le tua e faola lo na lo ringa ka ko ole olive va ala sumu tu ila ole olive va ang fa bi pie kwa ele ekipi mo kwa le tua le lala isa langa lai ola pongaki lango Israel ul pongaki lai ola o ka ko langa le lala se apala amo Israel le lo ka ko nga le sua ole la au le o sua ko ka ko le olive ma olive le ko ya ko a ole fe nga le tua ma Abraham e fa au tu ya Israel ai ono le lo fe nga le utaua le o maua e malava nonu ese ta uai ta to o fa nau uma Abraham fa tasi Israel ai tasi la wala e tu sai ta to Israel ma ta to nu ese e ala i le whātua tua. E tau mi o tonu ina i tātou. Na o le whātua tua i a Keriso Iesu. Leim se si mea, ngā le whātua tua lava i a Keriso Iesu. Mānai, malo. Mānai le vaenga ngā mai no i lau sunga. I tūlanga le bao le atua ma lo nuu ma. Ele me manga i le afole le pise promise. Of course the promise le tua i lo nuu. Ina ua tupu le afole to sao le tua i Israel o le ifu tupu o le mela le sa pia le mesa fa Hosea sa batali foi le tua ia o longa nu le mele te o Salmo mali ia onga foi le onga ele promise le tua fa mai ngati toi fa foi to restore le oli ia mai se foi le lo fa le sa lo fa mo Israel le tua so e fa penga uma la balale ngalo le tua mo tanto le kalisia ke mi kusa o leo te tonu foi ui le ba ngale mo le foi le mo le ba tanto le kalisia ma Yesu Keriso ia awone ngalo e pionga ta awon me manga ira ta o le i o mata o le tua ia no Israel o le ba ngale masangi fonga awai le ba le maufunga le anganga fonga le sunga boni le masangi falong no ya e pula so finga lo
Ole a foi le o Israel o le kalesio Israel. No. No. O ka mo mai o le totele nga foi le ole o fa winga fa penga totele. Substitute o suele. O suele kalesio Israel. Na. Ia o ngata mo fai le we foi ma fa fonga lo kam foi le ignore. O ka mo fai Israel. Yeah. Ai va ku e ka ko inga. Yeah. Ai mata le langa le Joseph nga ka ko. Ora i oi mata. Sa o mangai el mele, mai bonga ta ur ba ngale ile fo le olive ba mo le olive. So mangai o ai sauli le o tanto ia ngong fa pipi ia ku ia. That's right. Ngong fa pipi o tanto le olive. Ai lo tanto ni olive. Olive le tanto olive ba. So ole nganga ngai masingunga pa no no ia o wa ka ko ka mo fi e se ia. Israel. Elu atu o tanto. So foi tau tol maule tu langi nga fa wa ure ranga le tatal no fa mai. Awa lo fa pe on fe tala mai yo vo au. E mulmuli ane ile mamalu. Ia awina mai o au inu ese. Na te vetea ho to mea. E fa longo la upuia. Awa o le e pa iatu iate o to. Ua pa ia e ia le tamata mai mata o lona fofonga. Ele ulala se ele ngule ele fa pe funga ngole pai ala ole upu e fai tala e fai wai Sakaria lua lona fai po valu na o fai tau na ele menga ole le fai pulinga fai tau mo le sunga pon ile vale ole tua mo no langa ngosi fa ole singa fe ngainga le tua mo Israel e fa fitaia ile avanoa mai ele tu ela ia Keriso Yesu le wa mau ka ko wa mo o le mela ka ngo foi ta to te mini le ka le sia po ta tanga tu ese mo ko fa le le mo wana ko i po le si vale le ma bali fa manga ia le mo ke o misi yo ke o misi awai o le tarto nunga la ia o le to foi mai Yesu lang ko sa o le fa ka le sia sa o Yesu ba tu ta tu si tia o sa fa lua Yesu e mo Israel tu fai tau al maule fa ono la sa langa mai tele benga o ia ele Roma suma tasi alo no fai upu e luas fulm leono fai mai fai amata mai lusu malima awala au soe o te loto ina yo to lo le tau tala paulo i tanga tanu ese lai tonu Roma le o manga okay ka Israel i ka yuta ia lai ai el kawa misa ma ala wo fai inu ese fai mai awala au soe o te loto ina i o tō loale nei melilo, ina ne i o tō whaafia poto. Ua whaama aina loto Israel, se ia o ina ulu fale mai le ato o toanga onu ese. I tu tonu ole whaarotanga, i tu tonu ole alofto no Me lusu malonu. Ona ia whao laina leo Israelu ato a uma. E peo na tusia. E maliu mai le whaola mai siona. Le toe fio whaalua mai leo Yesu. E leo le fio marisitianga. A le fio whaalua mai. Mai nate whaatea e seina le a mio whaale matau i a Iakopo, le te utala i a Israel. Mai o lau foi le nei whea ngainga mai la tau. Pe a ave e seina e ako a la tau ang sala. Nanga sau Yesu e whaololo. Awha mai, kope ka ko le lofa tu no le temi. Awha mai, aua ka ko ki fia popoko ma ka ko whamasino ina no le tua. Lapta inga ngā paulo leo li ngai kongo le kare sia lau nu ese ngā lai kuskusi lima i tangata o le tuala au iu teia lai tutonu ma whai mai ama alau whai ahotot whawhia poto le ai take your opportunity now nanga el kei mi sau ele tua ma ngai ioi Wai ole taimia ia ngi ole ka penga ngole kalesia taimine ole ta penga ngole kalesia mo le fio mo Yesu ole maunga nga feita winga ngi lo sunga pasta tu so ka ko le mo fa kasi mo Yesu kai minga ka ko mai ole manga yo kai mine ko ke o pasi mo yo fa ka pasi lo ku sa ko ke mo ya Israel ar ka ko menga mulmuli langa mo Yesu ya lo mai le so le ke follow mai ko Yesu ai makaudia e fo istanga te Israel ka ki ofa ka sitia langa la ko ke ka Israel la tali ina mesia o Yesu ale ango o le tala ile timing update ole o tulanga le e wa 6.5 le population of Israel le wo la to tali Yesu and that's a lot I makaudia la le si even so follow man fa Pasengi.
il makua i le karikongu a o Yesu o se atua, o se atari o le atua, o se... Ai le manga i menga ka ku kirkilo le mele le ka kikalongo ngi le lofa. Ile lofa le atua Israel. O lo ka kirkilo ngai wo uma atonu wa uma ku le umatu le taimi le o fiu le atua ya Israel we le karikongu ale ya Israel le atua. Le nga ngai ngu mele pe ngai pasenga nga le ngo 6.5 le nga we sa ngoma ya. Ma le iva suma le fa pasenga le karikongu. O le makua ta ilo fil ngalo yo le ngalo tala foila il sila le tuno mu ko kelo e sila ku karton no tanga tanu ese mata tuno la langi ile tu ngalo mu ai ba ile lofa la le o le tu ya Israel le ka kala ngo ngi sorry anga o kero anga fa pe ka ko le o ile mele o le bonga uma o se ba ko ka ko ya o ba anga le tu e lofa ile mfai abu ngalo wingal fa matalanga o le tu va no le tu lo ilonga nu le lofa le lofa o mai kai mingi o ala me Israel le fai le tu fai le fi le tu ai tu maula ba le lofa remain his love pe yo le lofa ho se fingere tu mau pe alu va fingere fai le son ko lua ma fai ka anga ma mulilua o al menga le sa fai fingere pe mal matanga o le mele no fai e fa finel nei o le matanga o le me no fai Israelu ile tua ile la tamlato maftanga le male tua aisa ya e te matu li foi pe ata va ai ai lo so tuila va vai le ata o fa o tanga va vai le ata na fai le tua a o yai Israelu tonu ai kupito na fa ali le tua le fa o tanga ya le paseka la vea i mailo na nuu mai le polonga sa nofo polonga ai a o le toto le to mai mamoe o le ata o Yesu ma le wha o le tanga mo le lo langia mise tātou te mine le kalesia. Na ave le atua o lana mana mea whaipoipo. O lana vā whaipoipo o Israel. Na ave le langa te tau o na ave ile nuu o le bridal po o le the land of the bridal po o le lau ele o e mau ele teine whaipoipo. Le ase se senga male sau o le tama whaipoipo. E vatu lana mana mea, ai te tau ona ready le mea e vatu i eile, le teine whai puipo. O le whate oto le mwhai i sui tau pou. Na alanga ti leile le sau ole, a le whate a whai awa. Langa laere i sauni ia le teine whai puipo, maana tau pou uma e tō se funu, o le ato le ka le sia. Ai, foi le ana saulo, ai le o sa, ele o tāpena ma sauni le si au vaenga. O le ata la le a fai i le mele na ave le tua Israelu i le lau ele po le nu o lo tafe so asusu ma le mele. O le mea e ave lana mana mea e wha no fwai. Ngā matu lo le wha no fwai. Le te leo wa venga no fai le tua ia Israel. Mea matau tia o matau tia. Mea no fai o no le alofa le tua ia Israel. Le lau a watu lana wa whai po ipo tonu lau ele. Wha no fwai. Fai lama lama aftanga. O mga osi whenga inga sinai o a o lau tane, o oe o lau mana mea. O lau atua, o oe o lau, o tangata. You are my nation. Le alemen whaia le atua, provide mea ma lava mo lana a vā whai poipo. O le lau ele ise lau ele ka ki wha longa e kusa ma lau ele lau somutu. Le ti wa whai ngoa o le me tafe, so asusu ma le me. O la fumanu o le tele o le manuia i to tonu lau ele na tuai le mana mea le tua. Ai, o to tonu lavo le lau ele lea. Na muli lua wha le nganga ai, lana mana mea i a te. Aisa, le ta ua mai i. Taimi o Europoamo, le Europoamo lona lua lea. Taimi tonu ale lensa wai Hosea le tatu talno ai. E leo le Europoamo mua foi le lena lava vai ina ma reo poamo le atali o Solomona le malo o yere poamo le tupu lona faipo lona ono le fasolonga o ngā tupu e saula le tupu le o le makua sidi ala le amio le angol tamale o matua atili ai ma asa le ifo i tupua male wo ese le ala wo mai le wo ese le ala o muri lua Israel wo ia paala tu le tua ai o ia paala le i tonu ala le amai e le tua. Hosea o le winga o le ingo Hosea, salvation o le wha o le tanga.
se au mai se faola tanga se tau atu le fea se faola ina ave ese mai le nu le mai le mala le usauni le tua e pangale la sungu tuila mo levang tau tu le mala o levanga won levanga la patai o male se vai me pole onos full fits full tau sanga talun sau ia hosea ai fa no e le Samoa la men tupu pe opu en fai hosea ya fo ya comer e fai alo fasala e o lava le fasala ngai ba to fai al mele na fai ba to alu to mulua la men tupu e le di liwa le Samoa le nu pito lunga o Israelu na ave lava ele tua fa tangata o tawaina le tafanga i to tonu o Asuria sasa mai ina nu ese mo se temi umi fe o lolo lalonga to e fo i malfito sang alunga e au tau sanga o tau wa i mai ia le nu i lunga isa mol fainta male leanga ese la le ta o telefone lo so tui la o le temi o le ami o le anga o le nu temi o le ifo tupua male o ese mai le tua o le me fo le ese le ta o le me msalo na ta o fo le vaso le tene wala foa i Israelu le upu le tua le whengainga le fai le upu they ignore the covenant, the law of God. Wala tu la foa i le upu le tua wale tu e whaita wina e sese tu la fono aisa hawa manga i apa ala e watu i le tua wha amdianga e olai ai o ka fasi mangu ka fasi ia ave fuola au ia ma ave fai kaulanga i le mea lisi ola ia pa ala o pa ala o le tua o le meta o le fertility God or God of fertility lo ingo le tua o le whanawhanau o le amio leanga o le fornication o le amio leanga ese la le leanga o le mea no ia Israel ai te lola o sungutuila mai sao no mai le fatula o tala le ali liu mai fo i le taimi nei tātou te iai o le tō tele o tangata Kirisiano e lo to fai tau stu spai malilo wa ignore le loa le to fai tau stu spai ali stangata o le mela e se le fa no ai lo so tu lang tai pe ya le nu le lang o nu le ta o fa na o le tu e fa penga fo le o Kirisiano fa mo la to o le lo Kirisiano ke riso Yesu o le fa na o le tu fa o le inga ma o bo o malta la le o li wa ina ai ma o siona fa la velave te lo o le to tele o Kirisiano e ola i se o langa foi le fa sama noa tu vai lua to langa e le ola i se o langa ato toa mo le tua e fa se folu ma le tolu pe a fai o tu maua update lava la numero le mai se tau sanga o fai si le van last time o fai la foi la research i le meta o pasene o le langi e claim o tangata Kirisiano e le vale tolus fulu valu ma le fast fulu tolu pasene o le lalolangi e claim o tangata Kirisiano overall le lalolangi atoa that's a big number e makauli o le kele o loku ese kula o kero Kirisiano lot pisiling tele piko ele mosalemi ma tele wisi Kirisiano yona la e tolu le katoliko le ofotoki ma le protestano po le toi foteina kodu ala lo Kirisiano tu fa tasi il tolu le o le matuai to tele ai te lola utala tu ilangi il fasu mal tolu pasene le masalo le luas fulu po le over lusul pasene ta o Kirisiano ai makwale ola ai makwa ile fai kawasku spaia wa ola pe ole ola le ola tangata ia e ola fai mai ole fa na ole tua e ole fai mai tangata Kirisiano e ole fai mai tangata u fa ola ina ma ai matuai ola i se olanga e matua i le tusa lava ma le finangalo le tua. Ola i lo langa ele lea, palpala, ola i se o langa ele matau le tua, e tau mea le feitau le tusa pa i el vaso. El vaso ato. Peo le mea la ulia. La ngai feitau nge i le tusia a ose. Ngai maua mai a foi upu. Wau tau le to e foi mai a tau. Malau upu. Pola o fio. Pola o tu la fono. La o tu la fono. Fa pe fe e tau se la ulia tu la fono a matu e le tua e ola ma manui ai. Ia le mea ngai. Ia foi e matua leanga fai ai le mea alvaanga lea. Ia e mimita la tu la fono. Ia na feoti la tu la fono. E le fa sau ina la tu la fono. Ia sa. Ang sori ka wai ma. Sori ka wai ma.
o se foi ngai langa la upuna o fa fango inga le u ngo le yo se o le se o so le se o le se lo le se mal wala po langa le se mam na mo ngo la ku le mana ile melanga sa no le menga le ngale fifi le tu ya Israel ngo la tu le la tu fe ngai le upu le tau tele le mele we ta le ile fionga le tu wai foi le mo tanto foi yes mai sa manga ile menga tau mo foi le to tele lo kirsiano fast full amount of the population of Kirsiango Kongo lo langi lo penga yo I think ol menga le yai nga ka wa le ngo le lepo identity fo le fa wa mo ai mo mana yo fo le we sa mo fo le tau tele ole upu por tu spa yo por fionga wa mo termine la to ya ka kile ko pe ke mi le sa lo ni perfecta ya ka no sa ile tu mo feta la fo ile tu la fa no no ya Paulo la wala mfa yon kako so time le tu ole pole tu o tala no ile pole tu ka ke lo ala ufika la ile tu o fita la ile ngo o le manga ye ole ba nga ye fo le mo fatu polo ngono fo mo fatu manatu ya ile fata wa ino fo le pole tu o mo fita wino le fionga le li ina ia mlelei I think ole me manga ya le ole relationship at ita le tu ma fu ma o ngo ma ko ma wa le pole tu ya ita ala lo sunga mani pe fa matala Yesu ile binamoni a fa yetu ma wa ya tu e tu mo upu ya tu so se me ala be ke ole mai fa me fa ya la bale so I think ole ya ma ka ole fo upu ole tu ala bale keriso mani ole upua ole winga fo langa ma ta u tele le melo e sa ngo ile tanto foi ta ole fionga le tu langa ole tu nga ole fa matala me le upu le tu ole ka ko ki au nga ata to foi tau inga ta tirtilo m foi tau yo lo fa matala mai la ber tu spa ye fa matala mai le fionga le tu ia le tu ma me lo film ma na ole tu film na ole tu tanto tu fai mana ya sau ta ua le vai tau su a tu le ia la fo ile le maule no foi tau ina le vaso le nei se mai me ole ta upulua ile toi fai atu le ole tua ia Hosea e alu e toi fa tau mai ia fo ia lana va fo le alu toi fa tau mai le ma le mela manan fai e fo e Hosea na alu mai e toi fa tau mai ia ko Mary mai le mela wo ia no ta ola vaso le te no sun tui langa ona ta ua ile fo ile mta upu se mta upu ina le tulanga le mela wo ta puto ti fita ma fa mo le mam fita la mai ova ya ta ye to ya lu ye e loto atu I se fine o le o loto ia lana wo alfa fine muli lua fine muli lua ye pe ona lofa Yehova le fanaunga Israel o e fa sanga ye tu ese mamana na o ipu waina ona o fa ta wina ile o ia mai tupe se fulu ma le lima ma le o mera o karite ma le teka o karite ese le mane wa no va pe o te tate amatai na vanga le ai te o se manatu mane ya na mai se ti na va so lente nei tulanga o le mele lana na utala no ile fa tau atu le e le fine le o lona tangata I tangata o to e polonga ai fa mai le tua alu e to e fa tau mai le fine na e fai mai fo le fai ma o al ma le ye o le mele na mai ele tina le va so lente se manatu le va so lente nei I think ole pe ale tina ya Selina e po Lucia na mai ya le manatu le va so lente nei tulanga ile le ata tonu ale na fai ke riso Yesu o lona to e fa tau ina mai le o I tatou mai le mea sa tatou nofo polongai wal me moia e pe on fa tau ina mai e Hosea o lana va mai le polonga wal mea nga ui elfingi o le polonga ai fa pena umalama le mea na fai ke riso Yesu o lona fa tau ina mai le o I tatou mai le polonga sa tatou polonga I le sala ngai mo mo pe te lum ta bomboa al fe pus fulmat e o lava lus fulu va pe a wa wo to loina e le tong yo laina papela o pola le winga o le fa ngai no tong yo le meta o le fa tau o le tong yo laina o le upu redeem po le redemption
O lona winga e kai pe o le mea fo le o le fisuiai, o le au mai o se mea, o le ransom. Ua tutongi se mea a watu ai au mai se mea. Whapena uma le mea na whaia Yesu. O le mea te tauna whaia i tātou. O le tutongi lava wa tātou ang sala na tātou whaia. Ai na sau Yesu fo le na sau whai le redemption. Redeem tātou. I lona ola. Le winga ngala uputongi ola. Ole ola. Nā lai whamai, a wā ua outou i loaina e lei tongi o laina outou i mea e pala. O le a rio ma le auro. Nei lo outou a mio lea ngā na tui na mai e o outou tama. Mai ia apostolo o foi o Petero. E lei tongi o laina ai outou i mea ngā mai outou tama. E mai se mea ngā e pala o auro ma a rio. E lei tongi ai le tō wola. Ai o le toto. Ai fa upa fa per fa upu. O le toto ta uo ke riso Yesu. E pei o lo le tamai ma moe e le pōna lava. E le ai foi sona leanga. Fa tau tātou Yesu. A tu foi se situ. Le tōngi ola po le paseka leana o ta ua ana nei le fa sawina Israel. O le toto. I le fai tutoa. Fa pena umalawa le ata ile ngā luenga mai a Yesu na whaia mola na ekalesia. Lavea ina mai foi e ke riso Yesu lana ekalesia e ala ile toto. Ala sungtila. Wa le me umale tupu ya Israelu e kupito. Le whaasau ina mai a ave le nuu. Le nuu e tafe su asusu malimeli. E fa pena umalawa le ata o le ekalesia ile teimile nei. Wa uma ona whaasauina mai tātou i le toto, i le pāseka na whaia Yesu i lunga o le sātauro. E lavea inai tātou o lana whanau, lana e kāle sia. Le lalo langi a toa whātutua i a teia. Aisea, e ieilu na wha moe moe, e na te fia ave lana mana mea, i le nuu ua uma ona i a tāpena ina. E pe ona tā pena kana na fau o le ai ave na ave i Israel e whano nofo i ai ma provide i ai le manuia ma me uma. Ala sungtui la. Wha pena o ma le ata o le ekalesia. Wa whaata wina i tātou e Yesu i lona tonto. Wa lave ina i tātou. A lea la o tātou no nofo nei ma o tātou whaata li tali. Ai sea. Leanga koe fio mai Yesu. Toe fio mai Yesu. E avatu sa o lava la tātou. Whatasi malona nu o Israel. E avatu i le nuu lea na i e wholofoleina. E lo te tununga o le nuu lea na i e wholofoleina. E le whapea o le langi ilunga. O lona maa lo le millennium e maa futa whatasi ai i tātou. Uma lo le awhi te usanga ngā millennium. Ona tātou la atu lo le i le stage muli muli o whainga mea le atua. Ma le tangata. O le meta o le ola e whavavau. E le ai sona ngā tanga. Lea, ale fo le mania lena. Whamanatu mai sitina le tāu o tele o melea. Nā fo le tusia ngā luenga lona mtau pe lusu fulu, fai pe lusu manvaru, pe ano fai tawina le vaso lente nei. A popo inga le apostolo Paulo i whaifi au no mai e feso ma ke reta ma le tele o mea na mai mita i a Paulo ai la unga ma a popo e tu e la apostolo ngā luenga lusu fulu, fai pe lusu ma fa mai i auto tausi. Il e kale sia a ke riso Yesu. Na i e whaata wina i lona lava toto. Ai whai tau le eile. A to toa ilo whai tau pa e wawa i whai pa lusu man vat. Wha mai tau si le lei. Take heed of yourself and the church. Wha mai tau si auto i a te auto. Ma i auto tau si i le e kale sia ke riso. Wha mai na i e whaata wina i lona lava toto. E se le mana, ia lo sunga tuila. Lo inga wa umunga purchase tato. Pe ia o le mele na whai e hosea. Pe ia o le mele na whai e le tua. Na alu e toi whaatau mai lana hawa na mioleanga. Pe ia o tato, sa tato ola mioleanga. A inga wa whaola ina tato e ke riso Yesu. Le ala wa whaatali tato mole. Wa umunga saigi il tato, wasi tato whenga inga. Teiming tali ai ke riso Yesu ma sui il tato ola. Al taimi le tātou te whaatali. E o le taimi o le whaewe ponga ala sutila. Kia lako e re
Makia ka ko pe ka usanga pe le pula le tu pula te me sa welo na. Ia le fa to fa ia va. Al me ale fa al te fa pui po le ka le sia. Ia vai fa le ni te usau fa to fa ia va. Ia fa ko afela mai si o su o se pamu por shopping center. O le stemi. Ai sia ku isi vai nga fa beli sia vai nga porto fa mai. Ele lava ka ko. Afe o me nga fa ile o langa nga e ola ia. Ai le kapenga sa usual. Ia foi maka po excuse ka ele skori mala su mutila. Pakala sa lo ia. O mo kwa fa ka ma, o mo kwa fa mo nga te ile te le o le te mi le na mata o le te mi o le lo fatuno. Ai mo mo e tangata. Ele nga lulu. O lo mi o na tala lo mo ele o mo el tino. A o le ai ma se me fai ile o langa fa le nganga. Le ai fai tau tu spaia. Le ai se anu le lotu, le ai se te talo, le ai lava ma se mea wha le nganga o toi olai. Ua ngā o le lalo langi malona matangofi. A whi iu iai. E iu i le afi e wha wau i se oli. Ia, no malo sunte langi. Tala i lo tala. Mane tele le mitaupu le tolu. I le fitala i le tua ia hose toi ale toi whaatau. Toi whaatau mai ilona tōlua. O se mea fu i le... ese le fangita al finge o mo fai poi poi al finge wa mio leanga wa lu fai me leanga ma kens me non ko wa fa me to le to fata ma ka o sa mo le o le to e ko so le o lo vinga fonga le o lo to ya lu tele me mio leanga ko ya lu ko a le tupe mo le tau ko fa ka mo ye le lumma le me le lumma le me pa ku wa le tino ele me fai ma kuwa ma tia le o le me lumma o sa le vala si le me ma tia le o le bele ile lofa le o le tu mo le ba o le tu le tata tala no ai le o sunga poni ai ele fai po lu fa mai ona o fa ta wina ile o ia ma u tupe se fulu ma le lima ma le o mera o karite fa matalango o tupe ia se fulu ma le lima ma le o mera o karite ma le tau le o le polonga mo polonga fo ngale ordinary polonga slave ilo polonga fo ngale se ka polonga fo ngale fa por tau polonga e se la ukala e fo is polonga ki kile ko ka fa mai la o le tau polonga fo ngale no mo ordinary one kusal fa kusanga o vinga fo ngale o le tau akir fo le vinga o le me tu sa o whakaume kuso whakaume o le polonga kuso le tau o le polonga le alu e whakaume I think o le winga nga o le whapefo Yesu i le fio mo Yesu ma ngai al melanga e kalangoa i le sau Yesu whakau gato ewi la banka ko whasa kaulo ma kau leo tangatang whakau tau Yesu len ko sa Yesu toi maliu toi sau toi whakau waku kako so se vai nga fonga le ese ma le famo le afo le o tia le vainga vai tatu tilanga le vainga le o nga la o le to ya lu tanga teni o hosea wa lu to fatau mai lo no to lua mi le anga mo no to lua sa foi le mi le e lu fatau mai le tupe le se fulu ma le lima ma o mero character fa pela fa metala o le tau le fatau le polonga vo le ordinary slave e a voi le pe folinga mai o fa fingele sa polonga o le finge le sa fai le polonga sa po ima ko le fo martana tu spo pa ngal polonga le kamu spo le sa te fai lang sala Joane fitu foi potolo var sa la fa finge la le sa le ala le nga alu le perfetto fa ta mo le tupe le sulima ia mo lo merca rite o ngol fa finge sa fai le lang sala o fa kau mo le polonga ese manga yo mele tu para o le ubinga fo ngale la utitilo ye ese manga ye pe ngai fa so ai a ton fo le ngai fa so va so le tene il fai pule pon ese le mana yo le o me fai le tua malanga o le bala ufta laile tua ya hose e to ya lu e to fa ta mo don ko lu o ngala o le me o la si le fie le tua le me le o le me le nga fai sa Yesu e fai ata to so Yesu te fai le redemption te fai le faultanga mo ta tu te fa tau tanto mo le menga ko ya so yo mo le te mine ia o le me manga ia la le me le ka ko lo ele te tau o ma ko atu ala si ai tu fo le mo le fai mo fio malam lama ele to pule ta ita wale ko pule ka ko ya ka ko la ngai
O la ui tanga te e o ni ga. Ni ga tatou ya o tūlanga honga le I le o langa o tangata malonga ia fo ia fia tangata mafa ma me fa pena ia pale ke ia mo fa tatou Yesu to foi tau foi upule la so tu la mo mo ko ni to lo ta pu ono foi upo fu ma leiva ma lus fu fa pe to te le lo e o lo o to tino o le malu le o le nga ia ui to tonu ia te to ne fa mai le tonu ia ta to le nga pa yo le tu yo ta tu tino le tempo fa mai o lo o ia te o to mai le tua le nga pa ia le fa mai e le ia le na sa no nei e le ia foi o to ia te o to a wa ua fa tawina o to le tau o le nei ia o to vi ia tu ile tua io o to tino ma o tau nganga o mea le tua ia. Ia kilia mea, o man wha tau e Yesu. Pule Yesu ia tātou. Ia ke lo, okay. Ia ngau whamaga ko tātou, pule Yesu a tātou. Ia pia fōringa mai aure. O le aure te Yesu. Whialo a kai kamara ki a. Kau kui ki a Yesu. Ia bele pi sau Yesu kau kui mai lis kai mi a le. Ala vai pure kai. Ya Samoa ia te longa ua salpe to is full maliva foi tatu minuto toi. Ia ai te talat foi tatu lenga ia vala mai tatu faso tatu no la voi se motunga afo ia oi ia tatu tau falenganga ia mo le no faso mai o foi te tuai mai te ua to vala mai foi ia ua umar tatu taimi mo le no vala mai ai ia la matel no atu la foi ni fiafi ia fa wo tu pe el tulanga o tato mta upu te lo so tu langi o le sime tato te o ina mai ile mta upu le nei te le o me te lo umal ta mta upu nei le te umal te lo me pa te lo le te mulmuli al fo le fa mo ina le tato mta upu le sime ese le lo ia i te le o la foi tau ia il tala le nei o le fa maoni o le tua the faithfulness of God e tu sa pega ko ke le fa mau e fa maoni lava le tua pe ata tu va aila ile tu langa ko Mary e tai pe ya ko Mary o Israel wa fa tu sanga le fo ile e le tu langa e tu se va tanga tala na ia le mesi se no fai e taunga o le tau i lava ia wa ma tau le fo le ngo fai tau va so le te ne le so to lusful o le me taunga o le tanga tana se na te so le tu la fono e oti e tau ai ma le mea fo lele ese le tāua tele o le ta fai tau mo le ta vai le tāua tele o le tala nei len ta vai le tāua tele o le whaonga ina e Hosea o lona wala awina ma le fina ngalo le tua sa whaalia ia Hosea le nā tua leo le tua e tu sa lava po le ale le anga o le mea na whaia e lana wa tu sa lava po le ale to i lalo ma le maua lalo ma le matanga ma le tinga na uta ua va suente nei le ngau ta ufa nei msalo na ele loto to ina ele mtau tia ele whaingo fie e tinga le te leo nei mea o le nature leo le tua po le lesi le ai tu ma losi o le tua le na whai loa penga reveal i il tangatangi o Hosea tau tia o fo le o le wha maoni o le whamaoni o Hosea i lana whengainga. Na ia whai loina le meta o le alofa moni lava. Le alofa moni o le atua i ona tangata. Whaali lea i le alofa whamaoni o ia. Lea nā la iana mawhaina. Pea whauna e sao notu ilang. E le whaingo fia le mele nā alu o se whai. To e alu li siti e su e ilo mtua ia ma tau avel nei tupe ma nei mea e whai e le mea o whai mai e le atua. Ya, le usau tawa au tu lang. Ya, fatalofa tu tawa au. Talofa. Fatalofa tu. Lenga ngafalo alo do stunga. Talofa loto. Faloto. Faloto fua. O le tau no mai Australia po le wa foi bai. Le la te va vai a te au no lunga le. Mai Brisbane le. Ai ali lo tafa ngali. Ya. Sai le ele tu ne fiafi. Foi le wale le tai nei tu lua. La le tai le wo fatis fana. Famal mo le ki TV o te fia fana ngolongoi. Ini sila la por kala me masani fi fana ngolong pea. E la nga po e
to matawa I whanau, nei vaenga whanau mato maputa. Le la so va ai pe le alofa, ma le anga le atua e le mawai. Matala paso e lai was tunga fo ele lua, whake hoi la tunga pon, ta so po kalame. E whatala pat po le tunga po stawolo tu le poe. Ano pato familia le atua ne fi whatala pat po, whafonga le atu no, le atua. Ai like tik just mea fo lele o te avatu, fo lele estele ta won o por falongo stai. Awa ale este fa lele la falongo, ele o malo stai. Fa popo ye me lo tuma blalo me le lo fa. Miti a to me le ola fa va wa. Fa pe ya foi fa so atu lava yaso. Fa style tu in ne perfetta hostea. O male fa vinga ina foi lo na swafa. O fa ola ina ia le tua. Fa stai awali si me tu lo pasta ponima le lo. Pe wo mo so kala ko mo la ba lo se va nga fa. Ole ke mili mau to la to nei na to to no ka mo bua la to fa ya o nga ilu le haleluya be mena fa ka ile tua fa sai fo ile tua ile nei ti na o mai ile tua e moni a fai oni fata oto poni mena tupu a te fa festaia o ile tua e amena ia nei ti na le leo perfecta wa ana la tua ya ala tu ina na wa ile tane le tu lo upu malanga na fa bonga ilo stunga foi fa fenga ele me fa na pestea elanga o me o por kala me wa man sa viele tu e au mai ya o ai tu lo ko sunga mai ma to tanga talotu ya ma ko lo ma to ta tonu le upu fola to te elanga ina ora foi fa mta kopo au wale na alfa longo ia fa longo ma ana ia Familia le ame o tono. Awa o ai se tate pia whaalongo, ai whaalongo ai le ana. Me makai. Me pei al whaata. Pei al whaata na wawa ai ilo wata. Wawa ai ilo mata ngofie. Ana na luesea. Ngalo atolo o poringa. Lena e wawa ai el whaata. O lo uia ngona na i el kasumta. Estel mata ngofie. Ai whai mei poi. Le ukonsa urosa uroa le fiafine. E mua o mai a fio mai ele ni faula ele ona fo I fa no mai ma ai lava no mai ta so maua va ta te olo le no lo ton na lo fai po ngam fa no tale la ta tu a saina pe la una tale fa no basta ponima basta le lua eu so va ai I sai minei ko va ai la tala ya autor fa na o ame fo ele atua eu tolima e ale te au nga menga mena u tau fai ai e ati na ai awane ngalo le atua fa mua ale tua me uma ono so va e ale malu le lofa le nga le atua le no ai eu to mana tua me na nga tela no nei ta uma ila nei pe au tu puaien fai e kupito o ye Israel ele fo mai e kupito alu lunga mo se le maua ya mai tu la fono ai fai mai le tua alu le lo so fo le lo va ai le la tu pula la vo fai te mai ku bi wa me vai lo tu lo la famila tu la lo fai tu lo stu nga fa nga al wa tu ya sa le ya te la nga le tua la le men fa na nuti li e mostele le tu pu fai male ya le tamai po vilia na men nuti li ia pe le fu sa ai vai tape ka pe esti a pena ta so langona mo langona fa na o to fina mele tua o ha mi dama fata fea ave este lo to leang tu lo ave este lo to ita ave este fa maulunga au mai lo to maulalo le tua to lo to le lo fa mal fa maoni le fa lo pani fu si ai o to fa na ma o to sina ya le sala na le o la fa va mon sa ya pe ona lo sa noa wa uma na maliu o uma le maliu ti nga le li faola le alo pele to tasio le tua ona o le lo fa ya o ma le lalo lang uma ila to o esta le son mo fa maoni ile maliu ti nga su ke riso le pele to tasio le tua yo la ga ya upunte o pe ka va ya ai fa ta le pasta poni ma le lua Pana wia le tua lo tunga pe ya la sa istalo ma le ta upolo fa fonga le tua ia ia fa unga le hang pa ia
Ka u le tua tu lo yo lua manatu mau lua langona. Mau ni manatu matango fia pe o tu falo longo yeso lua a yeso nga fuata itasi o tato por kala. Pa pe na no fo tua e te o mato langona ma fa fa manatu. Ia mato o pe ia ma ole ola fa va usania. Pa lo pase pa tua no falo. Lo po ya ta o tu le poi. Pamlia le tua ne pia fiso fa pele tu keristo. Lo fasa i fua poni mle lua. Take care. Alo fatu. Se au fanau. Alo fatu ina e se to ainga. Ya so foi alo to fa tai. Fa se fua. Ya fa alo fatu le sta tu la. Talo fa sa wa mai. O poni. Poni le. Oi poni talo poni. Talo fa. Ya. O fia mai so fina ngalo le tatu por klame le tutu la penga le lot. Ya. Ya. Oi le sa no fa man poni la. O Lucia. Talo fa Lucia ya sa no lo na we lo amno. Sa no lo. Ya talo fa. Ma ele mta upone fiafi. O lewa o falungulungu atuma ma ta wale le vala au sa vala o tu ile va senteni. Fa tau le fa tau. Ya, o te fia fa lau tele pe ona e au mai ile mau o le toto le tama ima moe le pona. Le en fa sa wa tatu e mon. E fe so lima fa po sul var suriva. Io, awa le ai se e ato atua na o Yesu se lau paseni. Ato atua. Lona soifua le le ato atua. Le sa sa unia i taulanga mo le fana o tangata. Ali. Ole ola fa sol ne fiafi. Peia ole anga sala sili le no ole ana. Le ole atua le ana feta la ia yo va ya hosea. E alue ave momoli le no. Ole faita anga male ifo itupua. Maliera. Pei ole ma losi la vale ole no le o Israel. Peita ia le wolua ta ole anga le male tua va no le tua yona tangata. Ilona no. Le na osi lana fea ngai nga malona no. Ia lea e wha maoni ia lea tua a ia. Se wha maoni ia lea tua yuna tangata. Pe e anga sala lava mau ese. Ia ale o tate uto e moli mauli ne ia fiafi. Lea lofa sili ese o lea tua. Lea lava e au ngani mai ia lea tua. Ina ia wha sao ina i tato. Awane ia isi se o lana whanau e whanu. A ia mau e tangata uma le ola e wha avevau. Pe o na fio mai ia Yesu. Le fubu tato uto e tala nua. Ile whaatau mai lava lea o i tātou e Yesu. Mai luna tino ma luna toto. Luna ola lei ato atua. Ole whai upo, ole mta upo e lua tau whai tau, wai wha mole mole, whai upo e iwa. Nai tā ua ai le whaasalaina ma le whaamata ngā o le sala na tua i e Iova a ea. Nai whai meina ave ese ona toto sanga sa tu lou. O upo tu sao al tu spa ia. Nai whai meina ave iai. A whaai loa ia Israel. Ai lea masta malo me fauna tango iai. E sele mata utia. A o fai tau iai le loloto ole upu e nana mata upu. E lua lona fai upu e iwa. E whapea e le mana ia le whasalang. E le mana ia le vaenga. Ai, ona ole au mai lava i le atua le tangata e tuu lava ia ile le tūlanga lea ina ia o i le tangata luna salamo a ea masalo o sa o ale vale ata le tonunga masa o lava lea moli mau ina ia a vea le whaasalanga le wa ave i le tangata ile nu o Israel ina ia mau e Israel ilu salamo a wafa meina matu wai ia le na o le tuspa ia ia o upo le atua e tu sa whaaftai i na vai tau sa fitala i sa o a fonga le tua i yana perfecta i le pi o ne ia so le ta te fai tau tu spa ia a o aso ia le po moni mau le fia ia o putu sa o la man fitala i yana au auna ia paula so wa uma na vai male meta o po se fulu fa a lo na fai upu muli na ta wa mai o ai se poto o ise malam ia ise tau o le lua wha malo sinea fiafi so anga fai tau tu spa ia e maua e fo ili sinangona ia e maua e fo ili malam o ai lisa nga tātou te pipese ai tātou te iloa le atua ia ai tātou te le o fai lona fina ngana ma tātou iloa le au wala wai pa wale le tusi
e mauai le o lai whaavavau ma tātou wai le tū la fona. Ia manuia le afiafi whaafitai. Mo le mata upu whaalongolongo pea ma le manino. Ia whaamanuia le atu e lua sunga ia toifua. Ia, manuia le afiafi Lucia lo fatu. Alo fatu. Se po. Ana ia. Ia, whatalofa tu tatu kolau. Talofa. Talofa. Ia, whatalofa atu i rua nekpo, ai mai se le whongore radio Samoa. Malofunga. Ia, se malo lava soi fua. Ia, oa ui e vaveanga ko pea kua uka mbole. Ia, sauro kako. Ako sila foila ia ile whaasalo koinga i e suo maadia, mai longa polonga i le meanga, so e silile ukango e whaasa oloko la ukange waluo maliu i e su e sa oloko mai esu. Wale au ngala longa maliu e maa ngalo ma ianga sa kangaka. Ale e fokus pa ia ale sori pula fongo. Le lala ukango e vakure valo anga mika lele lenga vala au i sa singe umolonga ngu ufa mai. Ole valo anga ile afio mai, ole mesia. Mai ore manuia e tupu ai le ola. So le lefa mai esu, ele koe oki kako, pea le leu ka fai ka umar kuspa ia ka unka ko su e sa wa ule fa masingo le kusi o fo le ngala au yesu o ke la ko sa ili ma nya u kange se kele la pe o ma dia le fa mai yesu na lia nga u kang fa sa o loko o mai wa nga ki fi ma nga o mo sa u kange ma kwa kusa le go me fai e lo fo ilo wa nga o e ke loko alofa ala ngolo wa lofa la nga ke nga ki fa nga nga i malo kingo de la le fa mai yesu o ke vala au ma ku wa le ke alofa ilo se o fenele o nga ya le nga o i mai ko dua mana afka usanga leng fa mai yesu o ke puapuanga e sa ile e kanga ka mai le lainga uma ngana ve o mai o ka ke ki kiro wa nga ka ki kiro i ka mai ruanga ku mai mai yesu alo ka mai wa o yele la wa la ka o ku ma fa mai yesu avakua es malia e ka waku mai ka uma e awake fa yele ang sada lenga fa yele o pu wan lenga lenga fa sioki ki ya ale fa sioki ki na o mo lo alo funga e o uma ta rute ma ngai yo le se ko mo la va ya so ya ko mo va so le se fu funga se fu ya alo fa ya malia ya okay. Nae yo ko me ya kuliska ko lau to e vala mai pe a fa yo o le lo atu le lenga fa mole mana mai o le mole no to lima ta to minute ya e to ala usuma to lang hel ta o te lo amen to e tal no me foi 99 ya o matua loto lucia ya e fa pe foi tina to ya fuga e foi le ole mania foi o le to e o mai mele ta we e loto o tulanga ta wo te lo tina awa ana fa pe luatu ia hosea ai le tali mai o le tina ile mana onga por me wa luatu ile ia el perfect ia a tonu le ale fa yo no fa tu ina me ai ma fo le mzalo kiro mo ki ai fa si ilo me ia ba ku e fa si ko so ku kanga ia kasi menga e mai o pe o le normal fo le ele ia am zalong ki kilo ma lolo mo ko e fa ia la e fe lolo me wa va tu e no ta o fo le vason tene o te le lopo fenga lu el tu pe le ole por mena lu lom tua por me lu tanga te ia ko longa ia ka ia o ninga le wa la a fa u polonga lu inga ia matai la o polonga a winga langa la tu avi ele tu pe I release mai le polonga le aveanga i o mele sa no fu polonga ia te lole ole mana ia ole ma fai ona tu sa ultina tu fo i mai mo salmo wa le ata le ole mesa tau ona tupu ia Israel ole tu fo ile le mai fai le maftanga tu a mata le ia e pe ona tu o ile ai ngo Hosea ma komer ale mena tupu Masalo inga sina te mi pu lava na i loa ai se tūlanga o le Salomo Israel. Aina tu e fo i lava, e le masani e peo nei ai. Eise a, e lan tātou loa le tu mau o le Salomo fa mao ni onu. Lengo le anu whaatau nuina, a whai o lena tāu o le fitu walu lima, po le fitu walu sufulu, le teimi na amata ile ngā luenga Hosea. E o mai le fitu lua, pisi. Ai sau lo le tua whaatau nuu whaasalanga, tau sanga ngā lenga ave ai, no mai ia Asuriam ave fa atanga tau ina le ta fanga le ona ua le ai lava se Salomo
ma se li liu o le nu o le atua e tusa ma le au na au mai e tolua e tolu foi ia perfecta tau ala vano I le vai taimi lea na mo atu a mosa muli atu ia ma foi ma yo eru a fingo yo eru po o pitaia ai muli atu ai la mai foi ma tata mo hosea e o le nu lea na ia li liu salamo ai le sau le atua e au mai le fasalanga ala le tafia ele liu wa ana va pesa salamo ia o le way out nga po le wala na fa na le liu le atua to sa le atua fa manga le lava se senga ma le malo pito ilalo e o le mea lava foi le tas o atu perfecta won la patai ele lava se le liu na I u lava ina ave papelonia ta fanga le pito ilalo ona le le salamo sa na mo le so tu langia malo fa fitai ia mana ia finanga lo fu na tina sa long mai for tato tau pune fiafi ai matango fia lava le tau pulo sunga poni mana ia le o te leo mana ia le tau pune mo tato le kalesia ma e mo ia wa o tulanga le saile perfecto Jose mo le va fo ia mo lo tolua le tua mo le kalesia o le menga le tatu te mil nei o le tato tau mo fai o le manga ia fo ngal upo le tu wa ni menga o le tau te va tu sa fa penga fo ona fa le tonu no Israel le va ma le tu mo le fi le tu o le menga ka fa le taita ma manga ia me lenga sa mo o le kalesia le fa pe le kalesia o le ngole kalesia po le lo le ai o le kalesia tato tino kiriso tato le kalesia le tau tu se peso le kalesia ka unga le se ponga le se ida le se manu le kalesia ngare so Yesu e batu ia ai mana ia malo pa ftai fo ne fia tato por kalame vi le li fe me sta talo fai volta por kalame le tua ma tu te batu fa ftai ma vi nga ia te oi fa mai fo ne por kalame tama ia vi ia oi fo ia tu lo vi nga fa ftai lo ang le tua i fo se nganga ma se fina ngalo wa fa manu ia ina ono glory lo fionga mala upur pole nei le tua ia ang le leila o fiom so soniatu I la fa nau me se sio matu o tunu fa fonga o se upu le tau tamali le fa fonga anga ia talo ia fa ngalo fo ia o na ni fia file tua ang le lei mai o fio fa manu lo matu o tunu ia ma foi malo longo le afenga ile nei po ia mo tiro soifua mo le ola ia au ma fa no lo fio ia so wina I matu uma lava le manolo toto manuia foi le tio Samoa thank you Jesus ma se foi le uso ia sau e pion fenga I matiu le pole nei ia fa ftai tere lo matu tua tu ma watu ia te oelo bi inga le tu le tamale alo ma le nganga pa ia ono Yesu amen ia ole tatu proclamela leva ia so tu le Upega ile Loloto pe on tatu ma futa le fiafi el fa mo Samoa ia ole tatu to fe lo foi le vas fol tal valu le son fua ia le taimi ia manuia lava fa sauga le fiafi me se foi le nei vai aso fofonga o mai ngā ruenga mtute me se o ngā whanau ia manuia foi le nei po I whainga malolonga o auto au na lei sunga ia Pastor Tuilangi ia mala auto au na lei o poni fonoti tatu wheloa I to faso I fua God bless